ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Nillam Leima na mayambo ikoknona khurumjari ngasisu amok poduna lakjariba wari asi Leibakleigumna Houjabi Utonthakki Leihao hairiba wari adugi marisuba sarukni mayam punna taminarasi Leihao do phanakuina phamungda ling otba ngamdana makok adu chiktana adumak lei thembung suwari sing adu tarabasu makoida karisu tawruba ngamde mahaki nupina lale lande haibasu mahakti khanglibani adumak oidonasu mahakti nupa thoktaba oibana makoida kari mata wahi amata fawba hek haiba ngamde manempok adusu karisu khangjadaba lanjadaba saduna Leihaugi manak aduda changlaklaga wafam kaya marom amasu thamle kanba ngamde makoisu kannanaba kannati hotnajabani adubu phattaba misingduna pangkhan kanba hela male Makoy ba jayduna Leihao aduda mitta utjayduna themli Leihao adusu karibu kanarugabano mama koida amok mahakna sauduna khara makhaita oiragasu makoiga kauna ngangnaduna yanaduna leiriba asina hena ma pele atai makha taba mayam ama thejiluraga kanafamsu khangdana hena amangba oirakadaba sarukpudi ai makoida karisu hairaroi haina wakal aduda khanjarami nongmagi namini Leihaugi machanupi ahaladu mangol aduda phak ama thaduna laifetibi sanari aki makhurada makong chatpa ngamdaba amasu leiri makong chatpa ngamde soinai haibagi watani mangonda miyoibagi wakhal chende asuki matik phattaba haibadu oirami mahakna hek aningba apama thonglaktragana mama mapa phawba mahakna fu jaiduna mahakna aning apamba adugi dimal tawbasu ngammi mahakna adamna soinaiba adu urubadagini Leihauna mamang thakta mahakki machanupi adusu adamna hirititi launaduna soinairabra haina wakhalda khanjaribadu sanaduna leiriba angang aduda kari wakaldagino khangde mahakna thongjil aduda mahakki khut adu sauduna mamit adu khana angang aduda adumak yengduna manungda changu haina hairami adamna hairibadu kari maramgino angang adusu khangde angang aduna kaka ai asida ngak sana khege horen ima laklaga ai amuk larek padoine adamna hairabasu mamit adu khana asumak yenglami mahakna pakhum amata piraktraduna hena akibage maithong adu ulaklabada angang adusu kari su tawdana Kibana henmanbana maning aduda makong adu tapna thangduna makong adu tapna thangduna tung hanhanduna chattuna mahaki thongmarom aduda lumduna lay aduga amuksu hek mahaki kaka adu chatkrabra haina lumduna muk yengi chatte adumak yengduna layri kari mawongno khangde mahakna tawriba asi asumna Mamana laitaba mikup tanja yengduna angang aduda aki akhang adumak pirami nongmasu angang aduda pakhon siba saduna mahaki manak aduda lakhallaga maram chuklai laitana angang adu phubasu yaurami kari maram gino haiba khangde marakta asumna hek mahakna tawi nongmagi namitni kaithel kumlai asumna mangol aduda khongsangna tingthoktuna famle aduga achapot Masunupa atomba aduda pi Buba, aidi masi pamde Aidi lupa ani oina piyo Laduga, mamaga charu doine Naya do, ya thi thangle Ladu chaba yade ko Bubok na lalang liba chapo si oina chawu ni henang bo Chaningde Achapat panayam na pirabasu Masunupa atomba duna kaidang nungda so pamde Mahak na pamlibasi Lupa alini Lupa ani aduna mahak na Ladu amaga mama punti amaga lay duna chaga doribani Maduna mahakiti ipen chaba haibadu oi makoy miyamsu angang aduki mataw yengadabagi asum laknaribani mamay thangda mahaki lupa ani adu lakthokduna mapok aduna pirami aduga mahak haraw na chetkiba aduda mayam adu loina noktuna Leihawi numit nini humni hawkre machan nupi adu nupa ama unaruduna changlai Leihausu machan nupi na chatluribadu kadaidano haina hangi Bema Nang kadai chatlurino Inama ay kay sumsateda Kangi nangi namay aduda pudo na lakliba mami aduna na nang si kadai chatlubano do adum tay
inamada walot kano nang bu kadai chatlubano hayo aingonda yare ikai gano nang na khainari ban nupado kadai dagino hayo hausiki matamse yam lurabani kanano karino mathong khangdana hekta punchi khongloi semba yaba natte adunane nangsu leisabi phaduna tawribani kaisu kaide adubu inamada khanghallo kadai dagino machan nupi aduna nupa adugi leifamga minga konana hairami aina su nangse soidanaba mafam chana thamba pame inamana leiriba inamana nangliba awabase nangonda nanghanba pamde aduna nangi damak inama leiri makhoigi mayumdo chattuna yenglugadabani kanana khangba phattaba kuli chabo iramadi aduna dragana yamna suningdaba atanba nupa mo iramlabadi natragana wathok tinthok yamna marang kaina thokhanba nupa mo iramlabadi tamba ngambro aduna makhoigi laikaida chattuna hanglugadabani manamma aduga machanupi aduna khangnariba nupa adugi laikaida thi duna chatlami adumna thiziluraba matungda makhoi yumda nok tuna halai machanupi ani aduna ina manang sidi hai nangse patana tawba ngamba nupini akhoi namase kamai tawrino khangde wangang lakpadasu mahakna phagi tawke hairadi phagi se tawkhineba pukli paiba makai hekta nokhanba ngami aduga mahakna sauge hairasu yam satibi amoina sauba ngami aduga mi makok ngahonba mi bu sanabasu yamna hai hoida aina tarakpasingdo adum yengonoi asumna makhoi ahom adu nokna wari sari leihaugi manem adus changlei karino ne nanam na janna nokna wari sari dobo gari wari no kadai chatluri do noibo asumna haglakpada machanupi aduna mana ngasai chatpada mana tawriba mawang mataw mama aduda loina lirami aduga makhoi mayam adu nokna wari sari aduga asomdana leihaugi manaw nupi malika adu pukrida ising sokpa thoglai makhoigi laikai mandomcha amana mangonda hai malika nangse nongmononggi sum phajara eko is idobza yari yam haisinaranu aisu khange aisi phajai thi haiba aseng bane minangbo yam baje haima aidi kawu kawin he nakhoigi imado makha thangbagi tada ipochau khoidane nganam namnanaba yonanaba ngato thamlamge hairambani nang lauduna nganam namamu hairambani aiga chalusla amukta lauruse haima imadobu yumna changla amba nangdrazala aina khaline asidi laktena hoi inama ai isingje thamlamge aduga ai tholaki aduga chatminarase hoi aisu nang uramdradi adum kawkhradawni adumna malika adu ising adu sokloduna mayum aduda thamlamduna amuk tholakle mandomcha adu mahak adumak ngaidun lerami lao chalase domcha malika nangse hanaga manatrada maram yamokre hana na je leiringaidana nangna tawraba mayamdo hausikti yam khenare aisu khangdrada ichedu leiringaida aina khara oina jaramanida hausikti ichesu leitrabanina aiga oina fam leitre aigi icheda nungdi yam nungshibane nate nache tu bukaram palibage khangde dai domcha masu mana tokpa ngamnanaba hoine adubudi nache do araiba mide natte magi damak thoina wasilodrabasu yanida nakhoi oina ne nungaiba mafama maye haunaba tawisi nangbu nangi khagnabaga leijabro leiye domcha hoida leisabinina khangnaba leiba tabani adubune khangnariba dudada yum pangani haibadi leitabani ko afaba yengduna afaba laknabadi sat hekta leisingadabani idomsa sidi indomcha aidi yumsu khangdiye la ise hoida aina khangdana pore ibani aikhoi imado yam sanga thamlamida kaigino mana yumsa thamamisiba yumsiga
imaga kamai khangnei jano lao lao thongal sida leire jango jango khangde da namaga nanga khangnaba mi manadabagi bu phamlamu ai ne namana nga thamlambrai namuk thanglakhi mandopcha adu thokre aduga kainu indumcha dubu mahaba khon gamta takhidre moi mungsibu mimta laita jalo asumna khalingai mandopcha adu amuk changlai Malika nakhoi gi nache sanatom bido lambi se lakpa male aduda nga do mangondo ine pikre ye nga do patkidana baidana o aduna supare da aina khara tanbaga indomcha chalasira ngai khoi imung sida laiba mi se hum khaktani wari watai ngak tawkise nangsu mi ponga mata khangnade ngak pham khisi kaidawrage nangbu thabai khang loisillamlaba natrane isinga soktana loiramlaba natro kaidawruge hainu yumduda hoi loibudi loisillamleda ngasi do cha kharanga na thongdok laga ganna charaga tumge tawbani hayenge thabak do kharanga na loisinba ngamnaba hayenge aikhoi imanabi myamgi party ama leiba ado kharanga na chatnabana kataidano ne haisiba a sendrada puina chak chaba ma chatkadoini khwaidagi yahau nganbaduna ne thong thakpa sem sabado awaba amata yaudabida nungaina leidoiba aduna aina khwaidagi nganaba nganna hogatke tawbanida hoida nangse hanagi ngawbududi aduma handrine ko naje leitrabasu haima radhe nangna porliba nubi macha sidi onthokna basak phasakreda phajabani nama ibema nang kari ming kauge Malika kawe indomcha kauganu ne ine haina kawo hoi ine as aidi nangi na saksi ubada ne aw he ngawreda aigi iyanu pa ma laiye nang khangnarage ro Malika do ichamcham na hairakli boy ningduna adum noksinai aigi iyanu pa do thajilake ko ngasi hekta khangnaro sakhang mai khangnabadi yai kaino tangna phangma mikopni nupina ga yumda laktana phambada khangna tana hauba haibasisu Malika do adumne he hairakbaduda masadu ye hainade ikak tawna ngasi gi di yare konoina khangnarage ine yade kona su phajana wari saba nungai na ba ngasi haibet khangna khorke dawrage ai kakthorake ko haiduna imung adugi nupi do changki mahakna changki baduda mandom cha adusu ngai kone he nangi haisrang dum da puro o maningda nangi samaroi lairibase mapan kita phokike asumna haisina duna inakhi aduga nupa adu changlai Malika gi manak aduda phami Malika do ihai haina jade khara khasik sa thoktuna amuk phami nupa aduna kari ming kauge ine khoina songa khangno haina ai ba thajele aduga aina hangbase muk somna khumbidre Malika do phuk hawale aigi ming budi Malika kawi phare tada ngasi gidi ai amuk yaukrage kona muk khanarasi ko thengsilakle asumna Malika ado fathoki ge dawi nupa aduna khodang ado da tapai Malika ado masa adu swai lawi ngaiko tangna phangba mikop sida kari gi nangna ta kadawriba mangona fariba khud ado nanthokna ba phana kana hotnai thado khoda semta thado adumna tawkono aigi punchigi khongloi nangna oibiyo ngasidagi nang ai panthong semlasi karino nangbu angawro mathong maram khangdaba wa ngangi duwa ai asi kanado khanglabro nang aduga aina sunang basa khangde aingona phari base thado adumna hainaringai mapal adodagi thong adulon sinki indomcha thong hangdo indomcha kaino aiga sige naman Malika ado
ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯧꯔꯕꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯣ, ꯑꯩꯁꯦ ꯎꯊꯣꯛꯅ ꯐꯪꯉꯤꯗ. ꯗꯥꯗꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯂꯆꯜ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯗꯥꯗꯥꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯗꯥꯗꯥ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤ. ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ. ꯍꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ? ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ? ꯑꯩ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯁꯦ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ. ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯩꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯝꯗꯧꯕꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯁꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯦꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯛ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ, ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯀꯞꯄꯗꯤ? ꯆꯦꯟꯈꯩ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏꯔꯣ? ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯇꯦ. ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯏꯆꯦ, ꯏꯆꯦ, ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ ꯏꯆꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯜꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ. ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯆꯦꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ. ꯏꯆꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯣꯏꯌꯥ ꯇꯨꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯄꯤꯊꯕꯤꯌꯨ ꯏꯆꯦ. ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯣ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯏꯆꯦ. ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ, ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ. ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯉꯤ. ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨ. ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯀꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯃꯨꯛ ꯄꯪꯕ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯗꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯏꯖꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩ. ꯏꯖꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯕ, ꯏꯖꯠꯄꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯏꯖꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯖꯠꯀꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯁꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯁꯣꯏꯅꯤꯡꯅ ꯁꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ. ꯅꯪꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯁꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯁꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ, ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯁꯨ
awaba mayam thengnare punsida miyoiba mana wakal tarakpase awaba kaya mayoknaraba matung punsigi hiram kayada mayoknana thengnaraba matungda wakal tai iche nairi base nang bhab tau hoi iche ai iche na haiba loina mak injage iche de wakal laibini iche gi punsi khongthang da soya thang lurabasu hausikte amok chimthop yara roidre iche yadre aida chatliba nabi asidi amok hana chimthop yadre maramdi aina jangsiluriba lambi se yamna sangkre amok halaktona achumba lambi thibada ai punsi loikibasu yai maduna ichedi lambi asida sumak chatpa tari adubu aigi su lambi asidagi isana hotnajaduna aranba kaya adubu maithiba piramduna aigi achumba puthoknaba aranba kaya adubu maithiba piramduna aranba sing adugi tung indana isai tomtage oiba haibadi ai imong manunggi oiba nungaiba amadi semjaba mathau tai madubu kawi thauna lingjel laiba mi taibang pan mapuna sembirakpada miyoiba ikhoida athoiba iche nangi wakhalse angakpani nongale malika gi mama adu malika gi manak adu da changlai mapasu adumak yumda lai ibema khangdreda manung matambudi charabani ado nupa dubu kamdauge phabaraba kayam kuirage na khoini na khangnaba ima ai nupa du khangnade herada khangnadragabu karam haina chelibano wari adu loina muksarami asunna wari saringai mapa adu thongal dagi yu ngaw ngaw dun changlai mama majana sanariba wari adu khara makai tai lohong mangam loi lohong biganu haina haiba matak adu dani makna taribasi hey karigi lohong daba ha karigi lohong daba yaroi mado chatnabigi wangmani nupi oibi amana chiluraba matung nupa du pamde haina yum asida karamna laigani baba ai isana yana chenba nate ai banam thak tawduna makoina phabi bani hoi taningde nang nupa du chilura kanda imung manungi phiba madu natai chadri khanglakpadagi nang luhung mangam loi haina hairiban adro nangi lamchat aina yumda laitrabasu namana tami aina chapchana khangi nangase herai hithoi yamna kabi ichani icha singi maraktagi nangna itung tongan bani aduna luhongbagi thoramase kaihanba yaroi aibu jayam pokpa macha warakpa ngamdaba mapado nangna ohelakano asum hairamduna mapa adu hairi hairi tawduna jaksang aduda changki mamasu macha aduda amuktang yenglamlaga saksang aduda changki inamau as kayawrage api ai su pause ta phaudradi ai ka chatmina khibanina aingonda muk bera tarakani nakoi ayeng bido nupa mago unabadagi thokla uya khidre adum hotel manunga da phamduna domak leihor thokla usungya yade aina hanjin call tawbani call chu pairakdre ai sungai ba yaba ngai re aduga mamai thangda ai halamo mangasi chelani hairi ai su pause am tatam hogena lakpani ai su imana ngairamlani yam thengkhre ma ngai ri ngaida chatlage goinama adum na haina badu manembok adu su tare kari haiba ai gi chan pi ba chen kraba ima gi bi ma mapun siki phadeg ama setuna leisabi mapung phare haina lambi da chachadri bi sane magboji dong anghang oi ba mana chelaga mi ki bayu madu da kari no ba taru ko dori pasibo ima gi bi ma hingbi ima di mangjare da ima di mangjare lehauna ima karino asima masu khangdri halakani hala oisu ta bangamde
nongan kibasu natte yare amta to adumna Leihao na haibadu tade mama adu makata na kabli imagi bi ma yingbi ima bu kari oi sige mama aduna lau duna kapadu laikai gi mising na su majanu pijen ki bagi kapli bani haibadu loina makhangna re asumna numit adusu tapna laisilak le matam adudadi majanu pi adu thongala dudagi moli tapna changle Leihao na jensili haima bema mama aduna hai nang jen khrai badai ha nang gari ge mula ino ai ki su jen de na ai thaba ma chalu bani khara teng dokre hey masi mama aduna majanu pi ki kok adude majanu pi ki kok aduda in bai lak poi tawi changu imung changu ima karino angang ase laikai me am hukna chen khre na leirabani ima na law khai lawraga ima na ko law duna kapatagi khangdaba mi ta leitrabani hausikpo mabu imungda changaga tumin hekta laisin be yarabro hoine he aina ga sai kapadu miam su loina khangamgani ko isana bi chen khre habese khangdradi kai nuima aina ga sai na kari haige bema kari gino nangna namana bido thadora aga nang chelani na Leihawi hai aduga hosi laise kai gino inama seng ne komo inama kashum tawdi achapot khara jam inaramani aduga khara thengna yare aina hairisi da komo chango imungda chango ai ka da chango miso amani tilak bahurabani machanupi aduna lakpaduda hayo karigino nang namu hala isa seng ne komo inama ai kai sut audeba ai kai sut audi inama hey oi da bada mangang kanu si khangbra si kaino khopak na trasa namai namit khangda kai thajala kani seng ne komo hai bane hairaga machela do da muk thajili Leihao na domna tawri badu asing ba khangna nabagi da maktani kanana khangba nupa ma khoidi hondok piram ga dawri bani adumna apangmi machanupi aduda adumna mangna Leihao badu mahak nungai jade aduna asing ba khangna bagi da mahakna asumna sabda tawduna machanupi aduda asing ba khangdok na ba tawri bani inama nai narabadi ne sasat khomo shidage henba namai namit khangda kai ne kai thazila ka dori bana kanana su kan mangam loi imana su kan mangam loi nangi ta chawna su kan mangam loi kanam tana kan mangam loi ko ina phobada hayo yam dun hayo asing bodo hayo hoi inama aikoi chen bagi wari loi na loisinare aduga magi baba nai haina nong ma che lase haina iba thamlam bani aina adumak laki haibada magi hade soidana makki ai bu lawal hakani hai oh napado kanano hayo inambaga ikoina chattuna mapal adudasu mi lakba lepte mapan tholai mama bu kaurei ima hai kari haire kari ni haire ha khomrak abro hausi nupa mayu maduda chatuna thelu da yade diliba miyam se yengo stelai basi khatana te laikai hupna loina khanglabani mayum stelai bata ka nungai bo oira roi hausi mak yumna chatlaga thelu dawni nup adu ki mayum dodi khangbro kadai da ini haige ai khange ai ga be maga nongma chatuni yengo phamdani asumna manama duna chingduna nupa mayum adu takduna nupa macha adugi mayum yaure adumne hek lakpaduda imung adusu ingak mai ngaknana mi khara makai kauruduna mangol aduda ahla mani di famalle aduga wari ase sum sanarakpada ahal sing adusu ikai bai lakpoi nupa macha adu kaurau nupa macha aduda hanglaga aseng bakhangani nupa macha adu kadai la laikre haina thinaraklami nupa macha adu mahana lot ke haina lot pada kayam koina lot pangam gani mahak ne hek lak joba phawba yoma doda Leihao na luchingduna ahing lela baso lelani haina muktuna laikre mamai thangda nupa macha adu thoraktuna nupe macha adu thambiramu
ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯅꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ, ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯅꯝꯊꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯥꯎꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯗꯨꯇꯅꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯨꯞꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯤ. ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯪꯖꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ, ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯅꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ.